Angin puting beliung disertai hujan lebat menerjang Kabupaten Mojokerto. Akibatnya puluhan rumah rusak. Peristiwa serupa juga terjadi di Semarang, Jawa Tengah. Angin puting beliung disertai hujan lebat menerjang Kecamatan Pungging, Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur. Saat kejadian, ratusan santri sebuah pondok pesantren di Desa Tunggal Pagar panik berlarian karena angin memporak-porandakan gedung pesantren. Meski tak berlangsung lama, namun dampak angin puting beliung membuat puluhan rumah di 3 desa rusak. Sementara angin puting beliung menerjang kawasan permukiman di Desa Sumberjo, Kecamatan Pabelan, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah. 5 rumah rusak akibat angin puting beliung, 2 diantaranya rusak parah. Tak hanya itu, sejumlah pohon tumbang memutus jaringan listrik dan menutup akses jalan. Selain pohon, sebuah tiang listrik juga ikut tumbang dan menutup akses jalan. Tim Liputan News melaporkan. Banjir masih berendam Kabupaten Karawang, Jawa Barat. Ketinggian air di beberapa titik mencapai 2 meter, memaksa warga bertahan di pengungsian dalam kondisi serba terbatas. Hingga Minggu pagi, banjir yang merendam Kabupaten Karawang, Jawa Barat telah memasuki hari ke-15. Data terbaru BPBD Karawang menyebut saat ini banjir telah merendam 12 kecamatan dan juga 31 desa. Banjir luapan Sungai Citarum dan Cibeet masih merendam rumah warga di Desa Karangligar, Kecamatan Teluk Jambe Barat, Karawang, Jawa Barat. Ketinggian air mencapai lebih dari 2 meter. Desa Karangligar memiliki kontur tanah yang lebih rendah dibandingkan daerah sekitarnya. Akses pembuangan air juga relatif lebih sulit dibandingkan daerah sekitarnya. Kondisi ini membuat warga mengungsi ke tempat yang lebih aman. Warga masih bertahan di pengungsian yang tersebar di gedung sekolah, masjid, dan balai desa. Para pengungsi mengandalkan bantuan logistik dari pemerintah daerah dan relawan berupa makanan siap saji, selimut, serta layanan kesehatan. Anak-anak dan lansia menjadi prioritas evakuasi mengingat risiko penyakit pasca banjir semakin meningkat. Dari Karawang, Jawa Barat, Rudi Setiawan, iNews melaporkan. Bangunan cagar budaya Tangsi Belanda di Kabupaten Siak Riau ambruk saat digunakan untuk kegiatan studi tour siswa sekolah dasar. Akibatnya sejumlah siswa terluka. Lantai 2 bangunan bersejarah Tangsi Belanda di Kabupaten Siak Riau roboh. Peristiwa ini terjadi saat rombongan siswa Sekolah Dasar Islam Terpadu Baitul Ridho Kampung Rawangkau, Lubuk Dalam tengah melakukan kegiatan studi tour sejarah. Lantai berbahan papan kayu yang sudah lapuk tidak mampu menahan beban hingga ambruk secara tiba-tiba. Para siswa serta guru pendamping terjatuh dari ketinggian sekitar 4 meter ke lantai dasar bangunan. Akibatnya 17 siswa, guru, dan pemandu wisata mengalami luka-luka di bagian kepala dan wajah. Para korban pun langsung dievakuasi ke fasilitas kesehatan terdekat dan sebagian dirujuk ke rumah sakit. Untuk sementara, objek wisata Tangsi Belanda yang merupakan salah satu situs cagar budaya peninggalan kolonial Belanda ditutup. Dari Kabupaten Siak Riau, Eliswanti, iNews melaporkan. Tak terima diputus cinta, seorang pria culik anak mantan kekasihnya. Usai jeda berikut, tetap bersama kami. Seorang pria terekam CCTV saat mencuri susu dan tabung gas di sebuah warung di Cakung, Jakarta Timur. Sementara itu di Cempaka Putih, Jakarta Pusat, pemirsa, seorang wanita jadi korban ganjal ATM hingga uang ratusan juta digasak oleh pelaku. Kamera pengawas merekam aksi seorang pemuda di depan sebuah warung di Jalan Pulau Lentut, Rawat Terate, Cakung, Jakarta Timur. Melihat kondisi warung sepi, pemuda tersebut pun berpura-pura berbelanja. Setelah memastikan keadaan aman, pelaku mengambil 1 kotak minuman susu dari dalam lemari pendingin dan 1 tabung gas ukuran 3 kg, lalu kabur.
Diketahui pelaku memanfaatkan kondisi warung sepi lantaran ditinggal pemilik yang tengah beribadah. Nah, ada orang lagi sholat, nah kemungkinan dia mungkin ada celah atau kesempatan, ya langsung posisi barang buka kulkas, susu beruang sama gas itu langsung diraib. Berbekal rekaman, korban berencana melaporkan kejadian ke polisi lantaran sudah 3 kali mengalami pencurian. Dari Jakarta, Rio Manik Anyus melaporkan. Inilah salah satu rekaman CCTV saat pelaku IM melakukan aksi car trapping dengan cara mengganjal akses masuk kartu ATM di sebuah gerai ATM di wilayah Cempaka Putih, Jakarta Pusat. Korban yang kesulitan memasukkan kartu ATM didatangi oleh pelaku yang berpura-pura membantu. Selama membantu korban, pelaku berhasil mengetahui sandi PIN dan menukar kartu ATM yang identik dengan milik korban. Usai berhasil membawa dan mengetahui PIN ATM korbannya, pelaku langsung menguras habis isi rekening korban dengan cara membelanjakan peralatan elektronik dan mentransfer ke sejumlah rekening. Mengetahui uang di rekeningnya berkurang, korban pun melaporkan ke pihak kepolisian. Polisi dari Subdit Resmo Polda Metro Jaya berhasil meringkus 2 pelaku. Pelaku IM ditangkap di wilayah Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat. Sementara pelaku H ditangkap di wilayah Pademangan, Jakarta Utara. Dari Jakarta Selatan, Den Helmi Sajangbati, iNews melaporkan. Kebakaran melanda Pasar Konveksi Cibadu, Tangerang Selatan, Banten. Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api sulit dipadamkan. Sejumlah pedagang panik berusaha menyelamatkan barang dagangannya. Sementara itu 29 unit armada gabungan dari Tangerang Selatan, Kota Tangerang, dan DKI Jakarta diterjunkan ke lokasi. Namun banyaknya warga yang melihat di lokasi kejadian menjadi kendala proses pemadaman. Dari penuturan warga, api pertama kali muncul dari gudang dekorasi dan merembet ke 3 toko bahan konveksi yang berada di sebelahnya. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun kerugian ditaksir mencapai ratusan juta rupiah. Hingga kini petugas masih menyelidiki penyebab kebakaran tersebut. Kasus kebakaran ini pun ditangani Polsek Pondok Aren dan Polres Tangerang Selatan. Dari Tangerang Selatan, Banten, Nunung Purnomo, iNews melaporkan. Direktorat Polisi Perairan dan Udara Ditpolairut Polda Metro Jaya menertibkan penumpukan kapal di Pelabuhan Muara Angke, Jakarta Utara. Penertiban dilakukan demi keselamatan bersama serta menjaga fungsi jalur pelayaran Muara Angke yang vital bagi aktivitas nelayan. Kasubdit Patroli Polairut Polda Metro Jaya AKBP Helmi Wibowo menyebut, penertiban difokuskan pada kapal yang mengganggu jalur pelayaran. Sebelumnya viral di media sosial, Pelabuhan Muara Angke di Penjaringan, Jakarta Utara dipenuhi ribuan kapal nelayan yang menumpuk. Kepadatan kapal ini menghambat aktivitas para nelayan yang akan melaut. Setidaknya ada 2.500 kapal bertumpuk tak beraturan. Selain menghambat aktivitas mencari nafkah, para nelayan juga khawatir banyaknya kapal yang menumpuk dapat menyebabkan kebakaran. Tim Liputan, iNews melaporkan. Informasi tadi sekaligus mengakhiri Lintas iNews siang hari ini. Saya Wiki Adrian undur diri. Terima kasih. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.